saam met Willa Weekliks waar ons aangaan in die boek van Jasper. Vandag se storie gaan oor in die stad. Today's story is all about in the city. Ons gaan eers die Afrikaanse storie lees en dan gaan ons die Engelse storie lees. We are first going to read the Afrikaans story, then we are going to read the English story. Kom ons begin. Let's begin. Ons gaan nou die Afrikaanse storie saam lees. Die opskrif is in die stad. In die stad is dit besig. Dis taksies en busse en toeters wat blaas. Dis net 'n groot geraas. Dit woel en dit verskaf, dit stamp en dit stoot. Dis vol muise en motte en groot vet slotte. Kom ons kyk na vandag se sigwoorde. Sê agter my aan. Taxi, fabriek, verkeerslig, winkel, hospitaal, brug, voetoorgang, bus, trein, ambulans, kantoorblok, poskantoor, brandweerwa, vliegtuig, huis, kitsbank, sypaaitjie. Kom ons lees die storie nog een keer saam. In die stad is dit besig. Dis taksies en busse en toeters wat blaas. Dis net 'n groot geraas. Dit woel en dit verskaf, dit stamp en dit stoot. Dis vol muise en motte en groot vet slotte. We are now going to read the English story together. The heading of today's story is in the city. The sounds of the city, the noise and the buzz, the taxis and the towers, the ladies selling flowers, children in the parks, doves on the rooftops, the bright shining lights, the cities full of sight. Let's look at today's sight words. Repeat after me. Taxi, factory, traffic light, shop, hospital, reach, zebra crossing, bus, train, ambulance, office building, post office, fire engine, airplane, house, autobank, pavement. Let's read the story one more time. The sounds of the city, the noise and the buzz, the taxis and the towers, the ladies selling flowers, children in the parks, doves on the rooftops, the bright shining lights, the cities full of sight.
Fluit, fluit, my storie is uit. As jy van vandag se video gehou het, onthou om te like, te subscribe en die video te share vir jou maatjies. Gaan kyk ook na die video padtekens wat aansluit by hierdie les. Sien jou volgende week. Bye!